Akaswani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maroiba pau Kendra gi Ain Mantri Kiran na hairi Bharat na yumbu oiduna pangthokadoriba G20 mifam Manipur gi oina loktak pata pangthoknaba sem saba hore Nako na hairi English ngani taradagi kunmathoi phawbugi manungda leibaga sida HIV na nabagi changsa da nifutarukta hantharakle amasung Anboina Bharat na puthokba naton da hapkadaba COVID ki vaccine Central Drug Standard Control Organization ayaba pire Kendra gi Ain Mantri Kiran na hairi Bharat na yumbu oiduna pangthokadoriba G20 gi mifam Manipur gi oina loktak pata pangthoknaba sem saba hore Mantri na ngarang loktak pat INA Memorial Complex amasung Kaibulamjau National Park da chatuna yengsinki khongjada duda Sri Rijijuna paumi singda hai G20 gi mifam pangthokadaba mafam singi manungda awang nongbok lamdam gi khwaidi gi chawba thumhi chendaba pat ama oiriba loktak pat pangthokadoriba mifam asi yamna ऐतिहासिक ओइबा मवोंगदा पांथोकनबा केंद्र मसुंग राज्य सरकारना सेम साबा हौरे मणिपुर की मतांगदा पलदुना मंत्री ना हाय महांगना ममांगदा कयारक हन मणिपुर दा लाखरे हंदक लाको मतमदा चाखोत थरांगी लमदा अनोब सक्तम कया उबा फंगबदा नुंगाइबा पोई मणिपुर असि चाखोतपगी माइकैदा खोंगजेल यांगना चंगसिलकलिबा राज्य म ओइरे हाइनसु श्री रिजिजुना सिंगथाखि कुमसी सहीगी ओइना लौमी सिंगी फोक्तोक हंथरकबदा यूनाइटेड कमिटी मणिपुर UCM ना नुंगनांगबा फोंगदोकरे Lamlongai hiang khongnung lairem bisanglen community hall da UCM na sindu nangarang pangthokiba lomi singi training program amada lupasigi president Ningthoukhongjam Joy Chandra na hai kumsi sahigi oina nong marang kaidana chubadagi lawpham kaya da ising phangda duduna phawthoki chang yamna hanthare masina law uriba lomi singda achauba awaba amu oire marmaduna lawbuk singda ithai lokhongi khudong chabading thina phanganaba sarkarna thabak paikhatnabasu Sri Joy Chandra na taksinki mangna hai Low local loikraba matungda lomi singna ningthamaru marang sing thanaba honari masidasu ithai lokhongi khudong chaba ningthina phangdrabadi pothok marang kaina puthokpa ngamloi Yankhai Nipan suba BSF ki raging de gamari lainana ngarang chura chanpur da leiba STC BSF ki campus ta kala sanskriti ki thoram kaya pangthokare thormadu da Central Bureau of Communication Imphal ki cultural troop singna apunba ki saktam da yumpham oiba cultural show kaya utki STC BSF chura chanpur ki commandant Hidam Subol singna thormadu da saruk yakiba singbu thagatpa phongdokhi Kendra gi mapal thoram Rajya Mantri Dr. Rajkumar Ranjan Singh nasu maki maikaidagi BSF ki personnel singda yaifa pauzil pirakhi Assam Rifles ki Songsoi Battalion na sinduna Ukhrul Jilla gi Phaibung Village tangarang u chara sing thakre maduda uchan pambi ki chara sanirom thaki amaromda Assam Rifles ki Churachandpur Battalion na ngarang Churachandpur Jilla gi Twitam Khongkhai amasung Gobajang da HIV AIDS ki matang da miyambu bhab tahanbagi thawrum ama pangthokre tabiriba pawasi Akaswani Imphal dagini National AIDS Control Organization nako na hairi English ngani taradagi lisingani kunmathoi fawbugi manungda leibagasigi oina HIV na nabagi chang sada ni futarukta hantharakle haiba matam asida AIDS kamari leina sibagi chang su sada humtra tarukta hantharakle Nei Delhi dangarang pangthokpa World AIDS Day ga thoramda Health and Family Welfare gi Rajya Mantri Dr. Bharti Pravin Pawar na hai miyamna AIDS tenganabagi damak haujiksu makhal makha kaya gi thabak thoram sing puna lokhat minabagi tangai phadaba leiri mangna hai Kendra Sarkar gi HIV AIDS policy lisingani kuni thoina laina asna narba myoi singi hingbagi thak ngak senduna thambada chawna mating oiragani Malem gi ahan boina Bharat na puthokpa naton da hapkadaba COVID ki vaccine Central Drug Standards Control Organization CDSCO na ayaba pire ayaba si athuakai gi oina sahi tarani pani mathakta leiba myoi kanglup singda sizinana ba pibani waphamasi Kendra gi Hakchel Mantri Dr. Jitendra Singh na sababati oiduna ngarang Nai Delhi da pangthokiba Biotechnology Department gi Autonomous Institution singi mafam amada phongdokibani mantri na hai COVID Suraksa Program gi makhada Biotechnology amasung Biotechnology Industry Research Assistance Council na sel thadaduna vaccine asi puthokpani amasung clinical trial pangthokpa hokre ngasi phongba pause singi maroiba pausingi damak hauzik Ngangom Kiran leire Kiran Thagachari Suni Ngarang World AIDS Day gi thorom pangthong rakibagi pau Loktak Patta G20 gi mifam pangthong na basem sabagi pau amasung Phokthok hantarakpagi matangda UCM na nungnang phongdokkibagi pauna ngasi phongo paukse ayambada maroi pauina phongnaba ure
Shana Lebakta State ki thakta World H Day lisingani kunithoi ki thorom first MR da pangtokre CM Health for All gi makhada lem na ISIB test tobu yaragani haiba CM gi wapum na han headline tori. Mapuroi bana masagi loina bibu nungthang na thomdo na hat kre haiba pau amana pau sia sigi ahan balamai du phongli. Huyalan pau da equalize ki wakhalon da World H Day ki thorom pangtokre tungi damak maru oina nupi singna ISIB S ki mayukta lep kadabani haiba la ganesan gi wapam na ahan headline tori. Mitai maitai ge ST demanda anobo khurau ansamna hill areas committee da ayibu serol pisan kre haiba pauna pausia sigi anishuba headline tori. Pona phamda World H Day pangtokre punsi laipul siamdringi mamangda test toktuna ISIB AIDS free oiba Manipur ohela se haiba governor gi wapam na han headline tori. None part 4 kulbo African swine fever gi infected zone oina lauthok na bakhangan kre haiba pauna pausia sigi ahan balamai du phongli. Shanghai Express Manipuri da World H Day gi thorom sing pangtokre ngasi gi amasung tungi mirol kanmina se haiba se minister Kiran gi wapam na ahan headline tori. Makel heritage site na masin manaw gi mari chasin halle haiba khunja sing gi wapam na pausia sigi anchor kalam da phongli. Naharol gi thodang da yumthong khuding changdu na ISIB H test tobu haurgani naha sing drug sijinabu gi sang hengalakli basi nungnang ningai ni haiba chief minister gi wapam na ahan headline tori. G20 summit loktak lek to pangtok lagani summit asina India gi anobu history ama siam lagani haiba Rijiju gi wapam na pausia sigani shuba headline tori. Isel Express ta World H Day gi thorom paksana pangtok nakre ISIB H lanthengna na bohana bada Manipur gi nupisna sobu thodang lawri haiba la ganesan gi wapam na ahan headline tori. Shanghai Festival matung BJP thomi singna chaiduna leba polam sing sengdokre malem gi thakto pangtok leba Shanghai Festival gi kanaba aikhoi khuding mangna phangma ngamlagani haiba gi thajaba lai haiba BJP Manipur Pradesh ki General Secretary Deven gi wapam na pausia sigi anchor kalam da phongli. Iraibakta Imphal pangtok kadriba G20 summit na Manipur se India gi puari ma oiragani haiba Kiran gi wapam na headline tori. Phokthok watpana lo missing kokta khut hamna re haiba UCM gi wapam na pausia sigi ahan balamai de phongli. Imphal Presta Hornbill Festival haukre haiba pauna headline tori. Shanghai Express English ta mitai singi ST demand bu ansamna yaning do phongdok pugi akupu warul phongdok kibugi pauna headline tori. People's Chronicle da handaki Shanghai Festival na mi khwaidagi yamni yengba lakhibagi pauna han headline tori. Manipur Mail da Uparashtrapati na Hornbill Festival hodokibagi pauna headline tori. Hills Hornbill Express da Nagawathok atu amatamda loisilagani habagi thajaba Nagaland gi Mukhyamantri Naiphiu Riwana humpu suba statehood day da phongdokibagi wapam na headline tori. Ganphiu Mail da Tamenglong gi CMO office da World H Day pangtokibagi pauna headline tori. Tamenglong Times da Advent Christmas ki thorong mari lenana Rangkhung Part 1 Baptist Church na Imphal jiri lambi da chen bagari singda chana thano polam sing yan thokibagi paun headline tori. Champau che da Tamenglong police na sinduna Advent Christmas ki thorong pangthokibagi paun headline tori. Masona tharda Vice President Jagdeep Dhankar na Hornbill Festival hodokibagi paun headline tori. Nation 12 to amasung Manipur Express ta chahi asigi April dagi October phawgi manungda Sorasanpur da ISIB na naba mioi chama humputra thengna ki haba pauna headline tori. Suni. Thagajari Kiran aroiba da maroiba paw amuk Kendra gi Ain Mantri Kiran Rijijuna hairi Bharana yumbu oiduna pangthokadoriba G20 gi mifam Manipur gi oina loktak pata pangthoknaba sem saba hore. Nako na hairi Inglesani taradagi lisingani kunmathoi phawgi manungda leibagazida HIV na nabagi changsada nifutarukta hantarakle amasung ahanbo oina Bharana puthokpa natonda hapkadaba COVID ki vaccine Central Drug Standard Control Organization ayaba pire pauloi jare.